दिनै दायो बेलासि जाबाय आरोना 3ता जाबाय ओमफ्राय आङो दखान थांदों आरोना बे गामिनि दखान आरोना साहा दखान बेयाव सासे आब'आ आंनो खुमब्रा बायनानै हरखादोंमोन आरोना मना बेयावनो मनाया आंनाव थाफैदो बेखौनो आङो दा हैनो थांदों आरोना होदो नोंथांमोनाबो नायलांनो गोसो दायो सलायबाय आं साइकेल सलायबाय थांबाय थानोसै आं माबोरै जागोनलै सायाबो जाखांबाय दाबो मोनफैलाबाय सावब्रबदोंसो बे होननानै नै दा साहाखौ लोंसै आं नेपालि मेथाइ सोरबा जानोबा लोगोफोर बेयाव फै गोथावथार जायोनो मा होयो बिदिनो माइरं सारायखौनो देखायबाय आरो
आखायाबो फिन थानांबा ना बिदि सावदोंबाय नालाय दा हायो जाबाय आरो ओमफ्राय सावजेनबासो रोङा जायो लगायनाया मायाबा बारा खम जाबाथाय डिफेक्ट जानो बिदि गथा जानो नागिरा गल नैसिनि ओमफ्राय दाब्ले जाना होयो नेपालिफोरनावसो मोनजादों बोरैबा सावनायजोंहाय जायोना जाया होननानै ओमफ्राय जाबाय ओमफ्राय बेखौल' नागिरो मालफोरखौनो सावनो मोना गोथाव मोनजायो जोंनि अर्डार फैयै माखासे हरजादों साव मालपवा गैला मा होनो ओइ माइ गायग्राफ्रा लांफैना हाजिरा होग्राफ्रा बिदिनो खोथिया फुनाय माइ गायनाय आलि दाननाय फोराव लांबाय आरो जाखांबाय नै दा थांसै थादो दे मा जायोबा ओमफ्राय Denctar macam kan ni. Baby bara dong mana nak tu? Gila. Jauh punang beda. Patah ko berkelang ni. Ini apa 1 kilo bayang denda ini. 1 kilo bayang beda. Apa? Isan kaya apa lan tangsan? Apa sasilan? Lamanya isan. Hari sing kan nogoi baik nuri ini. Oi bari keja. Noi abulan ni kantal. Raba jana pina raya kini kantalan. Abulan ni kantal ya. Yan le. Mai kain thang ni. Bawa nai langsung. Abuan ni dia ni. Bawa nai langsung na. Nuku bawa. Isana pina jana pina kain lagi. Malah bawa video nu bani. Isana pina jana bawa hafla ke bawa angkat nai ni bawa lebih nak angkat na. Karena hablang siaran tak. Babu mana badang lagi nai langsung dan. Lalu ada lagi per ani abu ke ibu kerja mar bibu dong kayang na. Abu ni jangan ada. Kami nara na. Lalu beta ada lagi per. Abu. Manu nai. Nuko bawa dek kayang siang sini. Rabu gaya isya. Rabu thane bayi jika nai lang na aku menang lah. Rabu gaya. Rabu gaya. Abu ko ni nada dosa nai lang apa? Kaya na jaba. Ya rabu. Ada lagi. Isya. Tidak ada apa ini. Thane bayi nuk benar na. Mansi gaya isya. Mobile kan sekarang ada maba temen. Sehor deh. Jiko.
मालाबा देखायगोन दे लोगोफोर मा जि दायो मिन्थिनो लुगैदोंबा कमेन्ट खालामनानै सोंहरबानो जाबाय कमेन्टआव मा जि दायो नोंथांमोननो देखायलांगोन आंबो दायोमोन आरोना आंना जोबबाय बर'नि नङा दे दख'ना नङा Hả? Ồ, tôi khoan kia kìa nó. Rồi. Nó sát ra đi khánh rồi cho cái này. Bà bún là nó sát đi. Nó sát đến nát. Biết xin mừng thế này à? Hả? Cái lấy sao mà? Đây này. Ang bor ka na? Ha? Bor ka na nga? Ha? Bor ka? Wala na ka na ni mama mình đã. Đây này ba la kho na du hay bị sila ngan isu. Ang bor dam ba bay na lang ko na. Nơi. Nơi này ạ. Ở đâu? Anh thấy nè. Nơi. Cứ thao thao dậy đi nè. Ayo. Nah, tajan. Nah, sagra pura. Dan gitu-gitu Kak. Sayang deh ya. Bye bye. Sayang no सफैबाय नै आबैयाबो आमजायो ने आबै बुरैबाय आङो नै आंना फिसौजोआ देन्जार साफा सोरनोबा बिहामजो नांगौ लांनो हागोन दा देरबाथाय ओइ नै आबै नै आयै आबै आंना फिसालाय नै रानथें थें बिमा बायदि र' Pinano, mama ni hulu. Buku. Labun. Apa dada apa? Ayo. Ini nanggu nih. Mama.
नांगौ इमान गोसा खारलाङो आरो नै